Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Andakemingna da·ode namen problem ong·a. Maina net-rang dongjani gimin na·simangna video-ko tarina, upload ka·na namen neng·nikani ong·a. Andakemingna aro mikkaba waenga. Da·ode net-rang dongjani gimin na·simangna video-ko upload ka·na gita namen man·dika. Chel·a, bihal chel·kala biapchi re·emingna upload ka·na gita nanga. Ia songode kam ong·jaenga, net-rangko off-emingna watjaengamo. Andakemingna jeba ong·bo da·alna niangna, da·alni tarikde 25, ja 9, 2024. Andakemingna mijalniko niangna, mijalni first round aro second round. Mijalni first round-o 21-ko kal·aha. Second round-o 83-ko kal·aha. Andakemingna da·alna joljol house aro ending-ko niangna. Mikkarang waenga, anga na·simangna rake rake aganatgen. Andakemingna skanggipa house-ko on·atenga. Da·alna 5 house, 0 house. Andakemingna ending-ba 5 ending aro 0 ending ne. Ianiko na·simang mingbri gutisan kal·na gita nangaigen ne, 55, 00, 05, 50 ne. Iarangkosan na·simang da·alde kal·aibo. Andakemingna da·ode direct number-ko on·atna. 91, 39, 38, 53. Iarangko na·simang ra·e nibo direct number-ningko ne. Mingbri gutisan ulta pulta dake kal·bo, da·ode hit number-ko on·atna. Hit number-de 32, 68, 14. Iarangoniko na·simang ulta pulta dake kal·bo ne, minggittam guti. Maina anga video-ko da·alde ta·rak kal·e tariataijok ne. Da·ode first round-o 21, 2 house-ko kal·genchim ong·ode ge·gittam house-rangko kal·a. 2 house, 7 house, 6 house ne. Andakemingna sai ending-ko kal·genchim ong·oba, ending-de ge·gittam. 4 ending, 6 ending aro 9 ending. Iarangoniko na·simang adjust ka·grikemingna, tariemingna kal·aibojok, house aro ending ra·na sikgiparangde ra·na gita man·gen ne. Andakemingna chart-ningkode da·alde on·atjaha, na·simang iarangkon da·alde ra·e niaibo ne.